te tākoha mātou te, te mana o te taonga nei ki te kāinga, e tika ana me noho, me tikina mai taua taonga nō konei, me anei mātou o Ngāti Tarāwhai e whakatika ana i tō tātou ngahere, kātahi ka rua, e whakahoki ana i te, te mana o te paihamu nō konei, ā, ki Ahitereiria. Rawe katoa ngā kōrero, te rongo i ngā kōrero mō ngā iwi taketake ki Ahitereiria, ā, me tō rātou me kī tikanga hei hoatu i ēnei kiri ki ō rātou tamariki, ā, ka tā ngā pikitia o ō rātou wheako i roto i tēnei ao ki runga i ngā kiri nei, ana i te wā ka mate rātou, ka mau rātou tērā hei kākahu i te wā ka whakahoki atu ki te anga korikori o Hinenuitepō. Anei au wiki atu wiki mai i te kohi paihamu, nā te whakamārama mai o tērā hiahia, i whakaaro, i whakatau au, otirā mātou, te whānau, te hapū, ia kia whakarite tētahi pūnaha, kia kohi ngā kiripaihamu, kia tukuna atu.